Nananana, ya. Shit, se ka fou sa mgen lontan mba pase la dan, nen chou. Ay. Shit, sa gen boy isi ala, hein. Kote mte ka we, do yap bay pou bon ti gren nan sama ve. Do mtande pou Black G, si mte ka kwa zake nek sa ojo djame se sa, mkonen mta fe, oh. Oy, bon ti gren nan kay la. Shit, gen nan den babase nan zon yo, men, metrange. Bon, shit men, tande yon neg yo bay pou mal la. Smack Black G ya, nek sa yo. Bon, si mjen nek sa yo la nan bout jounen sa m disparet yo la, m nan yo bon nan sou m vle we sa. Sa menm kwa sa ki yo. Shit. Tande yon bak yo bay pou bon ti gren na ke mal la toujwa fe kaka. Pwede son afer, bon mwen nan ka fou sa m fe konen mwen komande, bon ton akraze. Bon jodi am prefe mwen mout. Si m kwa zak nek sa yo ti ap mout yo kote nek gen pwen disparet. M fe konen sak mwen, e mwen gran moun la. Kabay la. Se mwen koutet nan la bag ete se la. Mese, an nou de a kesyon mwen kapare kaka. Mwen kapare kaka se moun koube nan ki toujwa. Mese kon kapare kaka ou mwen disi la. Mwen sam ka fe a, mwen se tou sa mwen tou. Mwen nek geta konen mba jam mwen. Mwen Mwen konen mba jam. Mwen konen ite mwen sak mwen. Bon mwen bit yo tap bat kwa ou, bon mwen male kite yo, bon mwen pyo rive kote mi la kon ya. Wè nan pale kaka gade te bebe, Michel ki te pli may wè ton ekraze wè soupen a Michel la wale. Yo bit si bayan chou mwen ma wale wè. Oui ale, m'tande nè gyo gen. Poko, san to la nek? Yo ve, mi konton. Si se nou tout nek gen nan moun. Non. Tout nek nan moun. Oh, men se se mwen kote gade tete nè gyo ale kite. Poutan fwache kontre nou se rasante. Oh, shit. Dam jan yon la? Tout nek gran moun. Se bon, yon la yon sa. Tout gran moun. Tout gran moun nan pou randevou. Nan pou randevou nou sa. Anbe sa bagen chou non men se. Yo si aska ou ki yo Nen si deve. Nen si deve ta Bay pon bon si gen gran moun. Chou.